Фарӕстӕм май Дзӕуджыхъӕуы цӕудзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Программӕйы ӕфсӕддон техникӕйы архайдимӕ парад, алыхуызон акцитӕ, концерттӕ, равдыстытӕ, ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ салют. Фӕлӕ уал ныр та репетицитӕ. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттӕ сӕйраг уӕнгыл ӕмрӕнхъ куыд цӕудзысты, уый фӕлварынц. Архайынц дзы куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Куыд цӕттӕ сты, не сфӕлдыстадон къордӕй базыдта. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ паддзахадон тырысатӕ сӕ бынӕттӕ ссардтой. Дарддӕры фӕтк дӕр раст ӕфсӕддон пъланы хуызӕн. Цӕттӕдзинады доклад ӕмӕ уынджы анхъӕвзта ӕфсӕдты къахайст. Репетицийы чи архайы, уыдон иууылдӕр сӕ бӕрнондзинад ӕнкъарынц. Это уже третий парад. Ацы парад нын ӕртыккаг у. Нӕ фыдӕлтӕ цӕмӕй къӕмдзӕстыг ма кӕной, ууыл архайӕм. Не нкъарӕнтӕ махӕн нӕ бон ныхасӕй зӕгъын дӕр нӕу, адӕймаджы зӕрдӕйы рацӕйгӕпп кӕны ветеранты цур къахдзӕф кӕнгӕйӕ. Нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ сылгоймӕгтӕ дӕр. Фыццаг хатт нӕ архайынц парады. Уыдон дӕр сӕхи уыцы хорзӕхӕй амондджын хонынц. Ӕгайтма сӕм ахӕм кадджын хъуыддаджы архайыны бар ӕрхауд. Подготовка на как бы занимает. Нӕхи бирӕ рӕстӕг цӕттӕ кодтам. Фарон парады фыццаг хатт архайдтон. Мӕхинымӕр тынг тыхстӕн репетицийы. Ӕцӕгӕй куы рахызтыстӕм фӕзмӕ, уӕд бынтондӕр фырцинӕй мӕ сӕр разылд. Парадаразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕм цӕттӕ кӕнынц ӕнӕрынцойӕ. Фарӕстӕм майы Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгыл фӕндзай ӕстӕм ӕфсады дӕлхайӕдтӕ сӕхи равдисдзысты. Фенӕн дзы уыдзӕн ӕфсӕддон техникӕ дӕр. Уӕдӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕхсызгон лӕвӕрттӕй дӕр аразджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой. Мероприятиях, посвященных 73-й годовщине Победы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 73-ӕм боны кадӕн парады хъуамӕ архайой минмӕ ӕввахс адӕймаджы, техникӕйы бӕрц та бауыдзӕн 100. Адӕм фендзысты нырыккон танктӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕфсӕддон машинӕтӕ. Репетицитӕ ма фидӕны дӕр уыдзӕн. Ӕртӕ дзы сараздзысты сӕрибардзинады фӕзыл. Ӕртыккӕгӕм, фӕндзӕм ӕмӕ ӕвдӕм майы. Ӕфсӕддонтимӕ иумӕ парады архайдзысты Уӕрӕсейы национ гвардийы суворонтӕ ӕмӕ ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ. Мӕзлаты Асланбег, Хъулаты Юрий, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.